Au surat tinongos ni Paulus, apostol ni Kristus Jesus, sian lomo ni rohani debata, banda poton akan nabadia na di Efesus, akan napausia di Kristus Jesus, asidi rohama di hamu, doh dami sian debata mata nang sian Tuhan Yesus Kristusi, pinujima debata, aman itu hata Yesus Kristus, nang pasu-pasuhon tu hita ragam di pasu-pasu partotion sian banua gijang di bagasan Kristus. Hari pilih do hita di bagasan ibana, adurang seojak do petanoon, asabadia hita cala soha-sohahan di hadapan nai di bagasan holong ni roha, ditoro hiat do hita bain anakna maghite Yesus Kristus, asa tuibana manghutun halo muani rohana, asa tapuji asini rohana na makmuliai na niasionna tu hita di bagasan na hina holongan nai, di bagasan ibana dapat hita haluau ni inai ni muda nai, ima hasesa ni aka pangalausion manghutun asini rohana na taglubi na buas ni usiahon nai tu hita magdongan habis takan dot habisun hodang. Di paboto ni bana do tu hita tahini rohana na bunihian manghutun halo lomona naung pinahot nai di bagasan dirina, lau pasau tosa di hakogok ni tikina mandok pasadahon di bagasan Kristus Yesusi sasudina na di banua kicang dohotna di atas tanoon. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita agar naung tinodona hian magugutu tahi nina patuluson sasuri manghutun padok di wahana, asa takuci hasangapona maghite hita akan no makirim hian di Kristusi, di bagasan ibana dohot hamu pegi hatta hasitongani ima pagita nauli na taringotu halu waumuna cala di bagasan ibana kami posea hamu lasti siapon do tu hamu to di pagbadia na pinagbaga-bagai ibana do patujoro ni akta sitianota bain haluan di nahin nopop nai, asa tapuji hasangapon nai, asa upe dungku pege naung posea hamu di Tuhan Yesus cala holong ko hamuna di saluhut akan nabadia tang masa dia madok maulia tesialah hamu maglingot hamu di namak tangiang au anggiat di lo debatan itu hata Yesus Kristus, amani hasangaponi tu hamu to di habis darat do pangukapon manada ibana di patiu mamata ni rohamuna, asa di wato hamu ko mangniata sirimon sian panjawon nai go di suung di hasangapon sitiano ni akan nabadie, asa itada hamu nang hakokok ni gogona na sumugongi na tu hita akan napoksea sian pakohon ni hakokona na magmuliai ai di Kristus doi diulau nebata tina pinahehe nai ibana sian namate jara pinahudu nai tu siamuna di bagasan banua kijangi tu kijang dinasa harajau dohot huaso nang hakokon dohot hamuliau dan tu kijang dinasa goang na tahatahon dada hodan di hasianganon dohot do dinagosokot saluhut na do di patuduk tutug ni patna cara di papake do ibana na mangata sude tapi ulu di huriai iyo pamatangna na manggohi ibana kasakohanna sude di bagasan saluhutna.